Bore da disgyblion sywar a sut ydych chi? Gobeithio'ch bod chi gyd yn iawn. Felly, rydw i a Miss Davies wedi bod yn brysur yn cynllunio mwy o weithgareddau eich cyfer yr wythnos yma. Rydym am barhau gyda'r thema 999. Felly, dyma'r gweithgareddau. Iaith. Ewch ati i ddarllen y stori Alun yr Arth a'r Tân Mawr. Mae'r stori yma wedi cael ei roi ar ffurf PowerPoint ac i weld mewn ffeil 999 ar dudalen Teams dosbarth sywar. Beth am ddarllen y stori i aelod o'r teulu? Beth am ddarllen i mam, dad, brawd neu chwaer? Trafodwch y stori. Ydych chi'n hoffi'r stori? Yna, ewch i chwilio am y rheolau pwysig mae'r dyn tân yn sôn amdano i Alun yr Arth a'i ffrindiau. Trafodwch y rheolau yma, pam ei bod nhw'n bwysig? Yna, eich tasg chi ydy mynd ati i greu poster diogelwch yn ymwneud â thân. Cofiwch, mae rhaid defnyddio berfau gorchmynol ar eich poster. Enghraifft, peidiwch, cofiwch, ffoniwch ac mae yna lawer mwy y gallwch chi ddefnyddio. Cofiwch, rydym eisiau gweld poster lliwgar sy'n mynd i denu sylw a'n atgoffa ni o reolau pwysig yn ymwneud â thân. Mathemateg. Rydym am barhau gyda'r thema cynhwysedd yr wythnos yma eto. Da iawn chi gyda'r dasg wythnos diwetha. Felly tasg ymarferol sydd wythnos hyn. Yn gyntaf, ewch am dro amgylch y tŷ i gasglu amrywiaeth o eitemau sy'n dal cynhwysedd gwahanol. Gall eitemau fod fel sosban, botel bop, powlen coginio, twb hufen ia. Fydd tua 8 eitem yn ddigon ar gyfer y weithgaredd yma. Yna mae angen dewis cwpan. A'r cwpan yma fyddwch chi'n gwneud y mesur cynhwysedd gyda. Felly, y rhan cynta'r dasg ydy i amcangyfri faint sawl cwpan sydd angen i lenwi pob eitem. Cofnodwch eich ateb yn y tabl ac yna ewch ymlaen i wneud y mesuriad cywir. Yna cofnodwch yr ateb yna yn y tabl. Oeddech chi wedi amcangyfri'n synhwyrol? Ac os ydych chi eisiau un her ychwanegol ar y dasg yma, beth am fynd ati i fesur y mesuriad cywir gan ddefnyddio unedau safonol? Gall jwg coginio fod yn ddefnyddiol iawn i wneud hyn. Cynhwysedd digidol. Ar gyfer y dasg yma, mae angen i chi mewn gofnodi eich hwb ac yna dewis y deilsen J2E a dewis yr opsiwn ysgrifennu. Mae yna banc o eiriau wedi cael ei greu yn arbennig ar eich cyfer yn ymwneud â gweithwyr 999. Eich tasg chi ydy mynd ati i greu ac ysgrifennu brawddegau diddorol yn cynnwys y geiriau yma. Yn ogystal, mae'n ffordd dda o ddatblygu sgiliau teipo. Pob lwc i chi. Gwyddoniaeth a thechnoleg. Yr elfen technoleg dyn ni eisiau chi ganolbwyntio arno yr wythnos yma, sef mynd ati i gynllunio a chreu cerbyd 999 gan ddefnyddio eitemau neu deunyddiau elgylchu sydd gyda chi o amgylch y tŷ. Pob lwc i chi a cofiwch i dynnu amrywiaeth o luniau o chi wrthi yn gwneud eich gwaith. Celf mynygiannol. Mae yna gan arbennig wedi cael rhoi ar y mat dysgu ar eich cyfer, sef can 999. Beth am wrando i'r gan, beth am drio cydganu gyda'r gan, ac yna ateb y cwestiynau sydd wedi cael ei osod yn ymwneud â'r gan. Mae sgiliau gwrando'n bwysig iawn yn ystod y dasg yma. Dyneithiau. Teitl y dasg yr wythnos yma ydy hi'n ddiogel i chwarae gyda. Edrychwch ar y nifer o luniau dyn ni wedi osod i chi. Ydy hi'n ddiogel i chwarae gyda'r eitemau yma? Trafodwch. Yna, didolwch y lluniau mewn i 2 grŵp.
Ydy, mae'n ddiogel i chwarae gyda rhain, neu nac ydy, dydy hi ddim yn ddiogel i chwarae gyda rhain. Unwaith ydych chi wedi gwneud eich penderfyniad, rydyn ni eisiau chi esbonio'ch penderfyniadau drwy ysgrifennu brawddegau yn esbonio hyn. Rwyf wedi rhoi 2 patrwm frawddeg i chi ddilyn. Enghraifft, mae'n ddiogel chwarae gyda'r tedi oherwydd mae'n feddal. Neu, nid ydy'n ddiogel i chwarae gyda cyllell oherwydd mae'n finiog iawn. Yna lles. Mae'r dasg yma, yr wythnos yma, yn dasg ysgol gyfan. Felly, dyma beth dyn ni eisiau chi wneud. Beth am fynd ar daith gerdded rithiol yr ysgol? Mae'r holl fanylion y dasg wedi cael ei anfon allan ar Parent Mill. Pob lwc i chi. Da chi'n gwneud hyn ar gyfer achos da iawn. Da iawn chi. Ac yn olaf geiriau'r wythnos. Mae yna 5 air newydd wedi cael ei rhoi ar eich cyfer. Ewch ati i ymarfer sillafu y geiriau yma ac yna rhowch nhw mewn i frawddegau diddorol. Pob lwc i chi gyda'r gweithgareddau, rydw i a Miss Davies yn edrych ymlaen i dderbyn eich gwaith. Hwyl fawr!